Malɛ, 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 malɛ. Biakä mal. Biakä mal, biakä mal, biakä mal. Mɛr mal wee kɛn a dial kɔn tin ba jɔw mɛ ba jɛ liŋ kɛ nɛ ti kɔn ti gua̱a̱th mɛ. Hey, malɛ Daddy Bless. Mal puɔ̱nydu. O block malɛ. Ner yɛn dial. Ner yɛn dial, ner yɛn dial. Kɛ nhiam bɛ la mal. And then rɛwdɛ ɛn a bä ruac kɛ report mi ca lat. Bä ruac kɛ jɛn kui̱ report kä mɛ ca lat dɔni. Tikɛ kac mi ca kac Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Bär. Dee kɔ lar ɣöö tha̱a̱ŋ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tha̱a̱ŋ Bär tëëkɛ kac mi ci kɛn ɛ kac. Ɛnɔ, ɛ jɛn kac ɛmɔ go̱o̱r ɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl ɔn ci kɛn ɛ share kä social media. Kɛ min ci tuɔɔk kä Akobo. Kɛn, you know, cikɛ message gɔ̱r, i̱ tëëkɛ nɛy ti cop kɛ kuɔr, you know, ti ca kɛp kumɛ SPLA-IO, ca kɛp kä Akobo kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ni. So, ŋäc kɔn diaalɛ, thilɛ civilian ja̱a̱n ti te kä Akobo. Nɛy ti kɔn la civilian ti te wi̱ni mi kɛ Nuäri. So, duɔ̱ɔ̱p dee ja̱a̱ŋ di kɛ wee kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ rɛy wec kä Akobo, you know. Gɛyɛ. So, ɛ ram mɔ mi dee kac wä kac ɔ ni wä tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti trader ti ca kɛp. Ɛ kɛ pen kɛ kɛ jiɛɛn kiɛ go̱r ɣöö nak kɛ kɛ. Ci nɛ lar yɛn nɛn wä nɛn kiɛ ŋäc kɔn diaal bä kɔn ti kɔn la naath ɛ ko̱r yɛ danɛ ci tuɔɔk. Ala ko̱r cɛ bɛc kɛ kɛ. Right now ci kɛn wee kä propaganda kɛnɛ misinformation kukɛ na la mi̱eth kä social media kɛ ti cia kɛn. Ti ku kɛn lɛ share, ɛnɔ kuan a lɛ jiök ɛnɔ tëëkɛ civilian ikiɛn ti ca näk kä Akobo. Kä Akobo ŋäc kɔn diaal ni dee kɔn dee ci wee thi̱n kɛ dee ni SSPDF. So dee ni SSPDF kɛn dee kɔn ŋa kɛ dee ni SPLA-IO. Ca yu juɔc raar and then that is it. Mi luɔ̱cni kɛn kä Akobo dee kɛ lar ɔ luɔ̱cni kä Akobo dhin ɔ dee kɛ wee kä wee lat kɛn ɔ. I̱ tëëkɛ civilian ti ca kɛp. Thilɛ civilian ni ja̱a̱n ti thɔŋ mi kä thilɛ civilian ni bär ti kä Akobo. Ci kɔn diaal ɛ ŋäc ɛn ko̱r ko̱ cɛ bɛc ɛ cäŋ ni nɛɛkiɛn tin gɔla ji̱ SSPDF tëë kɔn tëë ca juc kä Akobo. Ɛ cäŋ ni ɛn kuäär yɛn ɛ la kuäär kulɛ la ruac ɛ la spokesperson Lurey Kɔŋ. Thilɛ message mi cɛ lat kɛ kui̱diɛn. Okay. So thilɛ message mi ci kɛn lat, which mean that ci kɛn diɛɛr kɛ kɛn di̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ni. Okay. Ci kɛn diɛɛr. Ɛ blog, welcome. Ber kɛ mal. Ŋuɔlɔŋ, ŋuɔlɔŋ, mal ni ŋuɔlɔŋ a cäŋ. Kɛtɛ. Mal ni dit, mal ni dit. Mal yɛn a. Ne rɔ kua kuɔŋ mir ne ko ti ruac nurɔ. Okay. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ, a cäŋ ɛn ɣöö dee jɛ announce ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ɛ kɛn kiɛ cɛ na cɛ kɛ däk kɛn kɛ diɛɛr kɛ kɛ. Kɛn dee ni SSPDF tëë ca joc ɛ cäŋ ɛn walɛ a nööŋ kä cäŋ ɛ kuän cuc kɛn right now ka rɛy dhuaar cɔl kɛ mɔ. Lukaŋɔlɛ la wec Murle. Mɛ ŋäc kɔn diaal ɛ koc ɛn gua̱dan cikɛ wee thi̱n. Ŋa̱cɛ jɛ nɛy ti mɔ mi ca yɛ joc ɛŋu mi la tuɔɔk. Diɛw jɛ la bec ɛlɔ̱ŋ mi juɔc kɛn i̱ yɛ la bec ɛlɔ̱ŋ. La ŋuɛn ɔ juɔc yɛn ɛna. Gua̱a̱th ëëdan mi ca kumɛ SPLA-IO mi ca jɛ juɔc raar. Kumɛ SPLA-IO cikɛ jiɛɛn ci ɣöö ci kɛn ko̱r ikɛn lo̱k ni, but go̱o̱r kɛn ɣöö bi lith gaat, lith luaacdiɛn ëë bek kɛ kɛ. Ëë kap ka Akobo go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ jak ɣöö bɛ kɔn thuk kä kɛ. So jɛn ëë cia cun ɛn ɛ nyɔk. Right now ɛn season ti kɔn thi̱n ɛ season nhial. Ci thɔrbiɛlikiɛn ci kɛn dee jal kɔ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn thɔrbiɛlikiɛn la ji̱l kɛn gua̱thdan ɛn ko̱t piny. You know, kɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛn ci kɛn ground force kiɛ ko̱r piny ca jɛ luäŋ, but la ji̱l kɛn a lo̱ ji̱l kɛn kɛ kɛn ti cual kɛ ti thɔrbiɛli. So jɛl a ko̱r in thil kɛ ko̱r dɔ̱diɛn. So mi ci kɔn liŋ ɛn ɣöö tiɛm mi lɛ rɔɔdɛ ɛ kac kɛɛliw. But mɛn dee kɔn ku lar jɛn ɛni. Nɛy ti cɔal kɛ ti i̱ Anyuak community kiɛ Anyuak terrorist group ɛ kɛn itin kɔn ɛ yar kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Kɛ everywhere cuc kɔn kɛ kɛ, kɛn bär kä ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mɛ lɛt kɛn ɛ mi jiäk. Dee kɔn in ka Akobo kɛn ti kɛn kɛ connection kɛ SSPDF ta̱a̱dan nɛ kɛn kɔn. Ci kɛn lat ɛ jɔc kɛ live video ni kiɛn diɛ jɛ mi ji̱ ram la ka nyin kiɛn la ka guur kiɛ la wi̱i̱ kɛ Clubhouse ni kiɛn. So nɛy ti ce̱tkɛ ti la ji̱ tɛ̈ran kä nak kɛ kɔn ma ci kɔn kɛ min lat kɛn ci kɔn dee kɛp la wee mi puɔl puɔl, okay? Ɛ cäŋ ni mɛn wiee kɛn 'cause ɛ wiee ni lar jɛn wä nɛy ku nɛy la nɛy mi cɔal ɛ tactical withdraw. A lo wee nɛy ni road a bi nɛy ku lo luny jɔk bi nɛy Nuɛr kɔn ja bi rɛy Akobo bikɛ man bikɛ ben la 10 of thousand kɛ gat kiɛn kɛl bi nɛy kɛ cu bi näk. That is lie. Kɛ ɣöö ci kɔn nɛn ni how many SSPDF ti ci road in kulɛ bar ti ca wä luäk ni kä dhɔr cɔal kɛ mɛ Lukaŋɔlɛ kä Greater Pibor Administrative Area. Kɛ nɛy ti ŋuan. So mi nyuɔth ɣöö di thilɛ mi lat kɛn kɛɛliw ɛ kac. Ɛ cäŋ bi SSPDF bɛ luny jɔk bi lɛ ben kɛn a lo̱ bi kɛn bi tɛɛr ko̱r ci ɣöö tëëkɛ tactic mi ci kɛn lat kiɛ strategy mi ci kɛn lat. Nɛy rin ci tactic ko̱r kɛn ŋa̱c ɛ kumɛ SPLA-IO. Kɛ kɛn ti kɔn ti ca rin woc ci rin moc kɛ gua̱diɛn guɔ̱rkɛ kɛ thi̱n ŋotdɛ la lɛk kɛ rɔ̱diɛn jɔk ɛmɛni mëë ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Jɛn ku kɔn lɛn nɛn mëë caŋ ɛ ɛn ɣöö ca gui̱n ɣöö dɔ̱ŋ SPLA-IO nɛ i̱ cɛ bath. Jɛn nɛn yɛn ɛ käri ga̱a̱c kok lat yɛ SPLA-IO cɛ thil mi cɛ thil thar. So right now, you know, ci talk cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi ku rɔɔdɛ return ɛ nyɔk again. A nyɔk report ɛ ca wä kam Kiir Mayardit bä, Doctor Gai Kok, I was reading article mi ci kɛn a gɔr ɛn ɣöö i̱ situation is improving ɛn ɣöö kä jɛn Jonglei State. I̱ ci SSPDF cɛ guäth ŋuan kɛn county ni Nuäär ŋuan cɛ kɛ kɛp. So kukɛ rut in congratulate loŋ ɛn ɣöö ca lan mi gua̱n ni jɛn ca lan. Ci kɛn mention ni Akobo kä ruaadɛ jɛn gua̱thdan ŋot ti riɛk tëë thi̱n. So dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Nuääri kɔn tin kɛɛl kɛ Kiir Mayardit thilɛ mi gɔaa kä kɔn kɛ cäŋ ɛ kɛl. So go̱r kɛn ɣöö dee kɛ kɔn näk, you know, dumi ti mi bath kɛn ɛ kɔn, you know, dee kɛn ɛ la̱t. But right now, cɛ fail. Lat kɛn ɣöö Akobo jɛn the only place mi la stronghold kä Nuääri diaal. So which mean that mi ca Akobo ya dee kɛ kɛn, nɔ, dee kɔn cu thil gua̱th kɔn Nuääri. Ko Nasir ca kɛpɛ kɛn ka Nasir cɛn Maiwut dee lar, Maiwut already take control SSPDF. Kɛn Nuɛr wɛw diaal in kɔn ti nɛn yɛn politician ikiɛn kɛn ite kɔn kua kɔl ɛ näk kui̱c dan dɔ̱diɛn nak kɔn kä Nasir, nak kɔn kä Wut Diɛɛr, näk kɛn kɔn kä Akobo right now. Kɛn Nuɛr wɛw ni ko Nuɛr wɛw kɛn itin kɔn in ca jur kɛ yio̱w. Mi ɛ jur kɛ yio̱w ma ji̱ Nuɛr wɛw kiɛ ji̱n mi lo̱k nɛ ku, which mean that ji̱n betrayal. Ɛnɔnɔ. So jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɔn diaal ci kɔn nɛn bä ɛn ɣöö ti ɛn diaal kɛp ti ni kui̱c mi ti ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n mi ci kɛn lat mi jiɛk, but yio̱w la force kä raan. Kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ kä Nuääri cɛ ce̱tkɛ ta̱a̱m i̱ wal. Ta̱a̱m i̱ wal kɔn Nuääri kɔn a lar ni ɣöö ci wut cɛ rɔɔdɛ dee mi kɔak. You know, kɔn a lar nɔnɔ. Dee jiök nɔ nɛnɛ ci ta̱a̱m i̱ dan ta̱a̱m i̱ mɛn tämɛ ci nyuan ala nyuan cikɛ jɔɔc nyuan tin kɔn tin ca lat ca jɛ luäŋ. So the only way they will survive, bikɛ survive ko ba kä kɔk. Bikɛ ti jiäp kɛn kulɛ lat kä community mi ɛ tam ɛ dan la wut la purɛ. Cɛ wiak guic ɛn duŋ wut kɛ mi dɔ̱diɛn ni ɣöö di wut dɔ̱diɛn derɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱r bä la lo̱k ilo̱ŋ. Cinɛ a cäŋ lɛ kamɛ ji̱ buɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa la jal la jal reject. But right now ba jiök ba kɔŋ ni puɔ̱nydu wä näk nɛɛku. La gui̱ny it's okay ɛn nakä nɛɛk thilɛ ŋu ko you don't care. Then ci nɛ ben kä conclusion kɛ rɛy ri kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin ŋa̱c kɛ mi naan tuɔɔk. Ɛn ɣöö kɔn Nuääri ca kɔn pith ɛ pa̱a̱r ni ti go̱o̱l. Tëëkɛ ram mi naan ca pith ɛ pa̱a̱r ni kɛ kiɛ dieth kɛ ciaŋ mi cot ɛ lot. Ciaŋ mi thil discipline cɛ diɛɛr kɛ Nuääri ka̱n nyuɔth ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Komi ɛ nyuɔth ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni bi ŋa̱c ɛ no̱o̱r Nuäär ɛ do̱r ci dee min betray ma dɔ̱ŋ. Dee gui̱ny jɛ dee ri protect kɛ ni ri kɔ̱kiɛn ci kɛ ɣöö ca jɛ dee päl tämɛ do̱rɔdiɛn. Ɛ ji̱n ci ji̱n Nuäär ci nɛ la lar ɣöö ŋak ɛmɛ ɛ Nuäär Ethiopia, ŋak ɛmɛ ɛ Nuäär South Sudan. Ci bɛr dee mi päl i̱ ji̱ raan South Sudan kä ci Dinka ci kɛn dee mi päl inɔ ji̱n i̱ ji̱ raan ŋa, i̱ ji̱ raan Ethiopia. Kɔn diaal kɛ kɔn Nuäär cual kɔn Nuäär kɔn diaal in general. So mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ ŋa̱c jɛ ni wä bath kɛn society dan. Ɛn kuayɛ mɔ mi la gat Nuäärɛ mi tëë gua̱a̱th dee ji̱ kɛ jɛ ba jɛ dhil destroy dɛ kɛn. So go̱o̱r jɛn ɔ bi kɔn ɛn ko tam wuni jɛn kɛ wee. Kɛn ri kɔn ti la this our elders tin tini kɛ nhiam. So cikɛ duɔp ci kɛn a bay. Ti kɔn bä kɛn ri betrayal right now ti la young people. Ti ca luc kiɛn cakɛ naŋ a you and we have seen that. Kä ci kɔn kɛ nɛn ni kɛ message ni kiɛn tin gɔr kɛn kɛ kɛ tin lat kɛn kɛ. Ɛn ɣöö they don't care about Nuäär. So Nuääri liɛŋɛ nɛmɛ kɔn kɛ kɔn do̱r. Mi cikɛ kɔn bi kac nhiam ɔni a ban dhɔran banɛ kɛp nɛnɛ. Ma banɛ bath jɔk ba kɔn bath already. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛl. Kumɛ SPLA-IO ja thi̱n bumɛ. A Nuäär White Army ja thi̱n bumɛ thilɛ mi ci kɔn dɛk. Ɛni ɛ jɛn da̱a̱n a go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛl. Ɣöö blɔk ber kɛ mal ɛni le tɔk. Ɛ gua lɔŋ ma cäŋ ruac la dee ruac mi gua. Pel ɛn kɔn wärä. Mua guac kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni di kɔn i̱ ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ kɛ bɛc ɛlɔŋ. Diɛ wä da̱a̱ kɛn wärä. Kä ci wä dee ci wä dɔ̱ŋ thɔl kɛn ko̱r. Wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram di̱i̱t. Mi cɛ cuɔth wä duɔ̱ɔ̱m mi jiääk. Lɛ ni kɔn dee jɔɔdɛ lakin ciaŋ ruac jɛ kɛ bɛc. Cɛ rɛ mi bo̱th yɛ ram mi cɔr. Dee naŋ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk kä mi bo̱th yɛ ram mi gɔaa mi guic dee naŋ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Nɛ dee kɔn i̱ kɔn bo̱th ya kɔn bo̱th ni di jɔjɔ ci kɛn guic gɔaa. Kɛ ciör. Mi rɔ diɛn tekɛ da̱a̱n te run lan tämɛ ca tek mi bec. Kui̱n diɛl. Ci South Sudan cɛ gɔaa kä ci Gambɛl cɛ gɔaa. Ko tekɛ da̱a̱n te Gambɛl kɛ bär cɛ tek mi bec. Ca pay naŋ bɛ kɛn ca ran näk. Mi rɔ diɛn South Sudan bɛ gɔaa mi guic ca pay naŋ bɛ kɛn ca ran näk. Kä dho̱r kɔn wula dho̱r kɔn ku kɔn guic ɣɔr dee kɔn nun dee ciɛ man na wuli cɛn thin. Yɛ dee naar kul pal piny thin. Kɛn dho̱r rɔ ya kul lɛl jaŋ la ku kɛn go̱r la wä dee kɛn kul mac dee kul a dho̱r kiɛn. South Sudan nan ni gua dan tuɔk thin. Ca go̱r ni dial kɛl thi ram kɛn go̱r thin mɛ kɛn bär tekɛ thin. Dunɔ dämɛ jɛ ja̱ŋ mi jikɛ la wee duniɛn. Kä wee bi ja̱ŋ lɛ la duniɛn tuɔk ŋa tuɔk nuɔrɛ. Cɛ rɛ nɛy ti kɔn jak ja̱ŋ kä wee ja̱ŋ bikɛ te buɔ̱m di̱i̱t lɔŋ. Ɛ kɛn nuɔrɛ. Cɛ rɛ kɛn diɛn kɔn di̱t diɛl kɔn jɔc dee wä kun. Ɛ kɛn yɛ kɔn ni gatkiɛn. Cikɛ nɛmɛ lar nɛmɛ wee i̱ gat kɔn nɛy ti kɔn näk ɛ kɛ ja̱ŋ cikɛ dee mɛ ja̱ŋ. Nɛy ti kɔn näk gat dämɛ ti jak gat wee gat cuuc kɛ cuɔc di̱i̱t ran ti jak kɔn ba wi̱i̱ diaal kɔn däk. Ɛ kɛn ɛ kɔn la diɛn di̱t diaal kɔn ti jɔɔc dee kä kumɛ. Kä diɛn diaal kɔn lɛ raan kui̱dɛ. Lɛ raan wä ɛn dee gat kä dee kɛ gör yio̱w. Dee gat kä dee kɛ mi̱th kä kumɛ ja̱a̱nɛ. Dee nɛmɛ tɛn ɛn dee tek yio̱w. Ci raan wi̱ni wä gaat nuɔ̱ɔ̱r rɔ. Mi jɔɔc cuc kɛ tekɛ rɛy pi̱i̱ni niɛn kɛ rɛy yiëër kä niɛn kɛ rɛy gua̱a̱m mi jɔɔc tekɛ nhial. Kä niɛn gua̱a̱m mi naŋ rɔ la wä gua̱a̱m mi tekɛ nyi̱th. Cɛ dee guɔ. Nɛy diaal pa ram mi kui̱dɛ kä kɛn diɛn diaal kɔn jɔɔc rɛ kä kumɛ. Jɛ la guic ɣöö däm mi jɔɔc ca ran kuany la kuäär. Ca guic ni ɣöö nɛy rɔ̱k kɛ ciɛ ma̱a̱r cäŋ rɛ näk. Kɛ run mɔk näk run. Bi wä ku thuk lia̱a̱ run. Näk ran a cä näk kä, jɛ näk ran a baba näk run ja̱ŋ. Kɔ ja̱ŋ, cɛ rɛ bar da diɛ guic ɣöö rɔ̱ŋ mecdu. Kä run nɛy näk kɛ rɛ päl. Thilɛ wä cia mi̱th kɛl dee jɛ näk. Cɛ rɛ kɛn kuarɛ kɔŋ la kɔn wä rɛ dee kɛl ja̱ŋ ɛn ɛmɛ. Ɛmɛ kɛn a guic rɛm wä mi nak nuɔrɛ i̱ gua̱a̱. Cɛ gua̱a̱ rɛm mi run bä kɛ kɛ bä dee jiɛk wä. Kɔ ci ja̱ŋ rɛ rɛ päl. Mi jɛ wä ci kɛn kun rɛ kɛ duun rɛ diaal kɔny wä wä thil mi la nuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ca ku jɛ kɛ dɔɔr, ca ku rɛ wä dɔɔr. Dee ja̱ŋ wi̱diɛn wä rɔ luɔc kɛ run dee kɛ wä run dee kɛ rɔ näk. Nɔ kɔn wä rɛ kɔn dee kɛ dhɔr mi di̱i̱t lɔŋ kɔ mi ca lat kɔn tɛɛr kɔn a dhɔr. Bi kɔn kulɔ ŋa̱c run bi puɔr jɔ cɛ kulɔ cop ji̱ dan cɛ kɔn wä näk raan. Ba kulɛ wee a ka duɔk a mëë dan la kɛ la wä cɛ rɛ mɔŋ ni kɛ jɔ cɛ kulɛ wä cɛ kua gua̱dɛ. Riet dan cɛ la nɛn. Da gua̱dɛ bi ca da yak bä. Ko ja̱ŋ bä la kä nyiŋ ɛn lat. Cɛ la ta̱a̱ dan la thin wä kɔn pɛl nan pɛl ni na wä bi na bi ri a kup. Ko rumi cikɛ ben kɛn diaal män kiɛn kɛ gaat kiɛn bi ni kɛ cuk näk. Ca da yak. Gua̱n tɛɛr kɛɛliw mi ca lar kɛɛliw ci raan a yak. Whether ɛ kac wala thuɔ̱k ci ra ca yak. La ɛ kueŋ thi̱n gua̱a̱ kɛn a ra tit. Cɛ la ta̱a̱ dan lɛl gat män kɔn ka köpɛ. Ɛ ta̱a̱ mi gua̱a̱. Jɛn ta̱a̱ dan la go̱rkɛ. Mɛ diɛn a köpɛ ci ŋa köpɛ ca dee go̱rkɛ rɔ̱ŋ dee ni kɔn la män kiɛ gat i̱ rɛw thi̱n. Dee lɛ kɔn mi kɛ pɛth pay kiɛ pɛth arɔ kiɛ pɛth aŋ diɔk. Dee lɛ kɔn guic kɛ wee di̱i̱t duɔ̱ɔ̱r. Kɛ gua̱n tɛɛr ŋot ɛ tämɛ thiek ɛna. Kɛn ni loc ɔk bɛ loc kui̱ rɛy ja̱a̱n thɔŋ mi ŋot tëë rɛy lɔk ɛna ken. Ɛ jɛn. Cɛ rɛ kɔn cɛ mi diɛn mi di mat kɛ nuer kɔn te kɔn jɔ te ka köpɛ. Diɛ la go ɛl mɛm yɛn wec mi jɔ jak mi jɔ jak kɛ wec. Cua go̱r ɣɔr cua go̱r ɣɔr gar bi ɣɔr wec. Kɛɛl kɛ män kɛɛl kɛ wä mi jɔɔc ca wec käp ci wul mi jɔk na. Ŋuɔ̱n tɛɛr la ŋuɔ̱t ɛ thiek na kɛɛl. Cäŋ mi jɔɔc ca joc dämɛ ca joc ni rɛy jäpä. Ca tha̱a̱ŋ in joc rɛy ja̱a̱n thɔŋ mi ŋuɔ̱t ɛ tɛk kɛɛl na kɛɛl. Kä ko̱r mi ma̱a̱k yɛ ca yɛ cia ŋic kiɛ ko̱r mi tɛɛr rɛy gan. Bɛ jɛ lɔŋ. Ta thir kɛɛl lɔŋ la di̱t kä män kɛn gaat. Kä la thilɛ wec mi jɔɔc dee gaat naŋ raar kɛ jɛ mi dee gaat lo̱c dee kɛ lany piny kɛ jɛ. Ila na wurɛ lɔcdɛ tɛth ji̱ lɔŋ wurɛ kɔn wurɛ diaal ti̱i̱t la nyiŋ wä guic ci kɔ wi̱i̱ muɔ̱n mɛ ci na ram nhɔk rämɛ. Tëë ram lo̱ŋ nyin guut rämɛ kɛ ram nhɔk nyin guut. Jɛn ta̱a̱ nan tɛn na. Mi ri diɛn mi ŋi̱c ɣöö nɛmɛ lat nɛy kä nuɔ̱ɔ̱ri cia diɛɛr bä cia diɛɛr nɛy wä kiɛn. Nɛy wä kiɛn kɔn lo̱ŋ nyin guut ram lo̱k bɛ päl guam ram nhɔk bɛ liŋ. Ɣöö ti lat dee kɛ ti gɔw. Kɛ ti kɔn lat kɛ Galuk, kɛ ti kɔn lat kɛ Dɛn Tuɔŋ, kɛ ti kɔn lat kɛ Nyamɛ, Nyandɔw. Kɛ ti gɔw. Kɛ ni ti kɔn nyier ɛ ja̱ŋ ɛlɔŋ dee, kɛ ni yɛn ni ti la lɛ, ti la lat ŋuak, ti la lat lɛ ri ɣöö ba bia na jiök wun nɛmɛ nɛ kɛdɛ kɛdɛ. Kɛ ni kɔn jek ja̱ŋ nyin, jek ɛn dun nun bɛ jɛ lɔŋ, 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 lɔŋ. Cɛ rɛm kɛn lat nɛmɛ kɛn kuan wä ri rɛm ɣöö ni ti kɔn ni ti cieŋ wi̱c cam ni kiɛ ni ti kɔn yɛr wi̱c cam ɣöö wi̱c bɛ dak. Kɛ ni ti kɔn dak America ti la dak media. Kɛn ni kɛn a nhɔk kɛn ja̱ŋ kɛn ni kɔn dee kɔn dee kɛ la wä thɛmɛ dee kɔn lat. Ci kɔn dee la lär wun ni mɛ tëë nɛn mɛ tëë nɛn. Nyin duɔk dan go̱r kɔn dee kɛn lɛl kɛn ja̱ŋ. Duni ɔ kac kɛn ni ci kɛn bi luɔ̱ŋ jek. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ thɛram thɛram la bath kɛ. Ca ram bath cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä thilɛ do̱r mi la lɔŋ cuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ do̱r mi ka̱n dam ni. Dee kɛn näk dee pek mɛnɛ kä run dee näk gaat jɔɔc dee kum nyɔk loc cin run. Dee kɛn loc dee kɛn loc cin dee jɔɔc dee kɛn loc dee ko̱r na kɛn. Yɛn ni guadan dee lar ni guadan dee pek kɛn. Thank you. Thank you. Thank you, brother. Ci lɔrɛ tiɛth along. Ci lɔrɛ tiɛth along kɛ jɔw guadan ci lat guath mɛ. Of course, lat a bɛ dunan kɔn dial. Thil ram mi tɛr kɔn kɛ jɛ kä Nuɔri, but tɛr kɔn kɛ ram mi gua̱n tɛr mi go̱r bath kɔn. Ko ram mi bath ji̱, which mean that bath ni dor. So kui̱c mɔ ci kɔn bi cuc ko ban doran ban jɛ kap gua kɛl kiɛ bi kɔn mal bi kɔn go̱r kam ni kɔn kɔn Nuɔri ko ban doran naŋ niɛm. Ba jɛn lat dan lat kɛ bɔ juɔr kɔkiɛn. Thank you. Brother 211, the visual. Mi tëëk mi dee lar kɔn, dee lar kɛ kui̱ Akobo kɛ ta̱a̱ dan ci mɛn ci duɔl liŋ jɛ. Audio jɛ take offline. So nɔmɔ, mi gua pany, ala kɔn Nuɔri mɛn dee kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɔ mi cɛ tekɛ riɛŋ mi ci thuɔ̱k ci kɔn a kɛp ɛn ɔ dundan. La tëëkɛ ni ti mɔ ti ŋa̱r, bi ŋa̱r kɛn ɛn cäŋ ɛmɔ. Dhin ɔ banɛ mɛn dan ca la dhɔran kɔn Nuɔri bi kɔn tim kɔn diaal. Ɛ jɛn dan nɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ than a la ran a guic ɛn ɔ ko tuɔɔk ɛ kui̱ wec. Cɛ tuɔɔk gua̱th dan ɛ tɛthin. Why do I bother? So nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi däk kɔn Nuɔri ɛlɔ̱ŋ. A jɛn mi la kɔn dan a thiek jɛn ɣöö ɛ way out kä kɔn ɛ leŋu. Way out kä kɔn bar dan kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mat dan kɛɛl bar dan mat inɛnɛ jɛn duɔ̱p dan ban nyin kɔn diaal banɛ kɛ la̱t kɛ jɛ. Mi kɔn dan mat everything bɛ cua mi gɔaa but mi wee te ci kɔn dan mat a cɛ bi gɔaa bɛ kɔn däk ɛlɔ̱ŋ. So der nɛmɛ der wek kɔn diaal ɛn ɣöö canɛ tekɛ mat kɛ ɣöö mat ɛ jɛ la buɔ̱m dan ɔ. Mi kɛn kɔn dan mat thilɛ mi thuɔ̱k banɛ luäŋ kɛ läni kɔn weri. Bɛ kɔn dee da̱k la̱a̱ni ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n banɛ rɔ̱dan kɛp. Ti kä South Sudan, ti kä Ethiopia, ti wecdan ti thi̱n. Kɔn diaal cal kɔn Nuɛri. So cuɔ̱dan ɛn Nuɛr ca kɔn mi ben ŋic. Ɛn ɣöö ŋak i̱ raan gua̱th ɛmɛ kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ ŋic kɛ gua̱thdan ɛ wi̱i̱ lät thi̱n. But mi cɛ ben kä tëk Nuɛri. Ɛ cäŋ lɛ la nɛy ti tet i̱ bä tëk Nuɛri kɛ kɔn. Ɛ nyɔk kɔn ba dan la̱r thuɔ̱k bä mi tëë ram mi wec jiäk rɛydan yes bi kɔn lar ŋak ɛ wi̱i̱ ɛ jiäk. Nɔmɔ la jɛn ku kɔn go̱r ɛ tämɛ. Ram ɛmɛ mi cɛ mi jiäk cɛ la̱t a lar kɛ jɛn ɣöö ji̱n cɛ mi jiäk cɛ la̱t. Bɛ tha̱a̱ŋda la buɔth kɛn rut yɛn kɔɔr. Nɔmɔ cɛ lät kä ram mi mɔ mi tekɛ dhɔr kiɛ mi tekɛ do̱r. So kui̱c ɛmɔ canɛ lät ce̱tkɛ do̱r kɔ̱kiɛn ɛ nhɔakä do̱r kɛ do̱rkiɛn. So can dhɔran can yɛn dhɔ ko̱n tɛm right now dee kɔn guic ɛn ɣöö Nuääri tha̱a̱ŋdiɛn ɛ kɛn ɛ kɔn tin lo̱k kɛ ŋa, tin lo̱k kɛ do̱r Nuääri kä kɛ Nuääri pa̱nykiɛn. La kɔk kɛ ro̱diɛn. Ɛnɔ ga cäŋ a rɛy juɔ̱ɔ̱r mi tëëdi, I don't think ɣöö dee rɔɔdɛ kɔk. Kɛ ɣöö cä tekɛ kɛɛl kɛ kɛ bäni kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ɛ ti. So ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö dhɔran ɛ jɛn ɛ di̱n ɛ jɛn. So mi kɔn dhɔran kɛ bɛ gɔaa ti diaal bikɛ gɔw kɛ kɔn. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak kɛ kɔn. Brother Obolok, cir mi 211, dämandan guath cir mi dɔŋ ɛ busy diɛ wä jɛ. Mi tiɛ mi deri mat thin deri cuɔm and then dee live video dee gɛk guath minɛ. Walɔŋ ma cäŋ a tämɛ di̱n dee mathin bä ko kɛn diaal kɔn jɔyɛ la lat kɛ ko tämɛ media ma jin gua̱n na ni diaal rum thin. Whether TikTok mɛn Facebook, ti diaal kɔn ilat kɛn gua̱th kɛn, tëë ram mɛ thin mɛ bikɛ wä päl la wä cakɛ bi liŋ. Ni wä jɔk jiɛth kɛ ram nan bikɛ käp. Bɛ wec ko ti di diaal la ka nuɔr bi kɛ dee nan ti dee nan naŋ nhiam. Dee karan jakɔ dee ram mi guɔ la kɛ dee mi guɔ ni jɛn dee la kɛ. Kɛ dee na ram mat dee jɔc ko dee mi nan cuc na kiɛ mi nan wä jiɛk na dee guic wä leŋ. Mi thɔŋ kɔn lɔŋ kɔn wä dee ɛ thil mat dee. Wä mi ci wä la dee door ba wa ŋa gua mi dee la ka dee na ŋu jɛn mi dee la ni na tee ram kui̱ lɔ door. Na mɔ jɛ la bɛ kɔn kɛn wä i̱ kɔn ci ŋak. Kɔn ci ni dee kä South Sudan kɔn ji̱ rol buny, kɔn ci South Sudan. Kɛ kɔn ji̱ buny kɔn ji̱ South Sudan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱n tɛr, tɛr am bayɛ pek ni jɔk ɣöö i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ni mɔ cakɛ cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Whether tëë America mi gua̱a̱ tëë Western world, whether tëë Europe, whether tëë kɛ Uganda, tëë ni tëë Ethiopia, tëë ni pek ni ɣöö cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ni mɔ näk kɛ jɛ cɛ dee päl. Ram mɛ thin mɛ guic ɣöö ni tämɛ i̱ ciɛ ran wec mɛ nɛnɛ i̱ ta̱a̱ wec mɛ nɛnɛ cɛ dee päl ja̱ŋ. Cɛ rɛ kɔn nɛy di̱t dee Western world guamɛ rɛ mɛ. Ŋi̱i̱c ran dee la ŋi̱i̱c ɣöö mi ran wä rɛ jum mɛna ran dee päl ja̱ŋ rɛ mɛ. Mi ci ran dee kä Junub guam mi ɣöö i̱ dee ja̱ŋ päl dee jɛ näk. Kä ro̱l mɛ rɛ mɛ dee na dhɛn dee mɛ ci ran dee mɛ kɛ jɔ mɛ cop ro̱l mɛ dee mɛ i̱ tik dee cak guɔ. Kɛ gua̱a̱r ran dee dap thi̱n jɛ gua̱a̱r ran gua̱a̱r ni jɛn lɔŋ wi̱i̱ muɔ̱n mɛ. Kä mi naan di mi thɔth ran naan dee di mi gua̱a̱r di ɛ la thi̱n kä Western world mɛ ci ro̱l la thi̱n. Jɛn ro̱l mɛ dee mi ran dee kɛ rɛ dee yieen. Kä ro̱l wun dee mi ci ran dee kɛ rɛ dee guic ni ɣöö gaat do̱o̱k dee la nɛy kɛ ta̱a̱ da̱ŋ kɛ ta̱a̱ guic kɛ ɣöö dhɛrɛ mɛ kɛ duec. Dee la di dee ta̱a̱ da̱ŋ dee la di. Kä mi tëë mi jiäk lɛr i̱ wecdun la ya guic kɛ ɣöö ci ran wec ba i̱ päl kɛ duɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t. Kä ro̱l nɛn ɣöö kiɛn mi jiäk mi ci lɛ ca i̱ dee päl kɛ. Jɛn guic la guic ɛ kɔc in dee la i̱ thiec ɣöö i̱ bi̱i̱ni kɛ. Kä gua̱a̱r da̱ŋ cäŋ i̱ gua̱a̱r mit. Kɛ go̱r ɣöö ba ŋa̱c kɛ piny ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram tɔ baŋ, thil ram thil wec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Kä thil ram thil lo̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. La ŋa̱c ɣöö do̱run ba ŋa̱c tëë ni. Do̱run ɔ ja̱ŋ ci kɛn ɛ go̱r. Go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn kɔn ɛ bakä te nhiam kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣöö ciaŋ nan tekɛ do̱r kɛ kiɛn kɛ ɣöö do̱r South Sudan ŋuan kɛ lɔŋ. Ji̱n ciaŋ nan dee tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö do̱r South Sudan diaal di ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kuäär jek kiɛ ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee capkiɛn dee kɛn ɣöö ri mi guɔ̱ɔ̱r dee kɛn jek. Pek ni jɔk ɣöö min ɛ pith jɛn gua̱a̱r dan pek thi̱n ɣöö dee nɛ kuän jek. Ki kɔn go̱r kɔn wär go̱r kɔn ciaŋ mi gua̱a̱r go̱r dee na cäŋ ɣöö ri. Dee cap dee kɛ to̱o̱r ri wec. Di ram mi la ja̱ŋ di guiy la dom muɔɔr, dee ja̱ŋ dee ram la nuɔɔr dee guiy la dom man. Whether nɔ mɛn bär bä di bar di guiy la dom muɔɔr, di dee bar dee nuɔɔr guiy la dom man. Nyan ta̱a̱ dan la go̱r guiy. Dunɔ ci ja̱ŋ nhɔk. Ja̱ŋ kɛ ni kɔn ni bak ɛn dum mi ci ni la dɔ jɛ mi ni dial wä kɛ jɛ. Dunɔ ci kɛ na buk lɔŋ jek. Ŋotdɛ. Tɛmɛ kui̱ kɛn ɛ tɛmɛ kɔn ni cakɛ nuɔri cakɛ juc la wä ci wä kɛ mɛn nuɔri tɛmɛ ŋotdɛ ka thin nuɔri. Wut dan dee mɔ cakɛ ram kɛ ni kɛn kamera ŋotdɛ Junub thilɛ mi guath ɛn. Thilɛ mi ri liŋ thin, thilɛ mi ri cak mi ri liŋ thin thilɛ. Liŋ na bɛ ri liŋ wä wut dan kamera. Ɛ jɛn gua̱a̱r ran mi jɔy bi ko̱r kul ŋuɔk ɛ. Nuɔri dial kɔn dee Jubɛ rɛ, thil ram liŋ rɛ, jam kɛ lan la dee nuɔri dial kɔn dee liŋ ni nuɔri, thil ram liŋ Jubɛ rɛ. Nuɔri dial kɔn dee Jubɛ rɛ, thil ram dee liŋ. Thil ram liŋ cap dial di, ram na liŋ riŋ ma cap. Wut dan ikɛn yɛn na mi bä raar na mɛ, thil ram dee ŋot ko̱r na mɛ na ma yɔt kɛ wä liŋ jɛ cap. Dunɔ wä ŋot la wä tɛɛr thil yɛn ŋot thil mi liŋ rɔɔdɛ. Cɛ ɛn dee lan lɔ jɛ tɛɛr lɔŋ. Ɛn cum rɔ wä nhiam wä dee. Bi Kuoth ŋot, Kuoth, Kuoth, thank you, thank you, brother. Gua, thank you. Ci lɔ tɛɛr the long next time bi kɔn ɛ jek. Ɛnɔ, bä kulɔ lɔ the mess gua̱th mɛ. Gua, thank you. Gua lɔŋ, gua lɔŋ, gua, gua. Well, cɛ lam mi gua, canɛ tin ca lat dämandan ci kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th mɛni, you know. Man go̱r kɔn aloŋ ɣöö mi tëëkɛ mi tuɔɔk bi kɔn rɔ̱dan aware kiɛ bi kɔn rɔ̱dan la lär, you know, nɔ. Nɔmɔ dee la jɛn. Well, tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱rɛ bä mathin gua̱a̱th mɛ. Tëëkɛ video mi cä guic kä gaat Nuääri kuɛ lɛ la Asosa, I don't know when, ni walɛ walɛ pan. Video mɔ nɛn a gaat Nuɛri thi̱n ɛnɔ. Nyieeny kɛn kɛ ŋuɛn Nuɛri kiɛ riam kɛ. Riam kɛn kɛ pɛm ɛnɔ lo bokä rɔ kɛ pɛm kä bokä kä duec kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛn. Ɛnɔnɔ. Ala yɛn gaat Nuɛri kɔn in te kä Asosa rol Ethiopia. Mi cɛ ben kä ɣöö ti yɛn kɛɛl ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th mi cia rin mat thi̱n. Kɛ ɣöö lɛt ni yɛn kɛɛl ɛ lɛt yɛn ce̱t right now ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö di. Dhɔr ɛmɔ mi cɔal kä Asosa mɔ. Ciɛ dhɔran. Dunɔ wä lɛn na thi̱n. Okay. Kɛ ɣöö wä lɛn na thi̱n ɛn dhɔr cɔal kä Asosa mɔ. Dee na dhil, dee na rɔ̱diɛn dhil käp kɛɛl. Kɛ yɛn mi cia wee dɔɔrä la wee run käp. Kɛ cia ŋa̱c run dɔɔr nɔmɔni. But mi cia run bi käp kɛɛl ba yɛ dhil yɔŋ a kɛn itin kɔn tin gua̱th mɔ. So yɛn cua run wee jakä ni di thil luɔt. Cɛ guic jɛn video mɔ mɛn ca lɛl kä Asosa dhɔl kɔn bok. Ɛnɔ kan full detail kan jɛ but cɛ guic jɛ video. I was very sad. Ko nɛn dhɔl kɔn in kɔn ti kä ko tin ti kä Asosa. Asosa gua̱dan in la tɛt kɛ dap thin. Rol Ethiopia. Ɛn dap mɔ la ja tɛt kɛn wi̱ni mi bi raan bi rɔ dɔ̱ŋ bi family du bi jɛ kulɛ lät, bi jɛ kulɛ lät kä ti lät. Yɛn mi cia wee gua̱a̱th ɛmɔ cua go̱r ɔ bia wä gaak kam ni kun kiɛ bia ti ci rɔ lot bia kɔ lat. Nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ kä yɛ. Ji̱n wi̱n wi̱ni mi kɔ wi̱lɛ ni family du kä. Mi ci kuth tɛt tɛt du jɛ wä rɔmɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn pul kɛn ɛ pɛn wi̱i̱du. Ci cuɔ̱ŋ kɔ dee yɛn nyieny. Yɛn nɛy ti kɔn la Nuɛri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Another thing, ŋa̱thɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö tin kɔn tin nööŋ kɛ ko̱ri ɛ kɔaŋ kɛnɛ tap. But ci riwdun ci kɛn a liŋ mi ca advice mi ci ni mɔ ca jɛ thok. Ɛnɔ, but cɛn a ŋuaŋä ko bɛ ran bɛ jiön ɛmɔ jiɛkɛ ko ŋa̱c jɛn ɣöö jiɛkɛ la thuɔ̱k ko cɛ nɛn kɛnɛ ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. Kɛ nhiam yɛri ji̱ kä yɛri ciɛ mɔri. Ɛnɔnɔ. A cäŋ lɛ lat lɛli la luäŋ bä bi ŋa̱c jɛn ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɔaŋ ɛmɔ kiɛ tap ɛmɔ bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ näk. In the long run. Deri ku lar ɣöö nɔ thilɛ mi jiäk mi lat dee jɛ, I'm enjoying, but ŋäc jɛ you are enjoying kä bɛ tikdu bɛ yar run. Mi ji̱ ram mi gɔaa and then bi ŋa̱c jɛ nɔ bɛ tikdu bɛ yar tomorrow. Gua̱thɛ danɛ wi̱i̱ te thi̱n. Kiɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ji̱n wi̱i̱ ram mi di̱t kɛ jɛn bɛ ji̱ addict kɛ jɛ. Mi cɛ ji̱ addict ci bi luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Okay, ci cuɔ̱ŋ nɔmɔni kä yɛn ɛ kɔn ti la gaat Nuɛri kɔn ti kä Asosa. Yɛn kɛɛl kɛ nyiɛmani kɔn tin ti yɛn kɛɛl kɛ jɛ, tin ti yɛn kɛɛl kɛ kɛ, dɛr gɔaa nɔ dee yɛ run la lɛr. Di̱tkun kiɛ nɛ ti yɛn kɛɛl kɛ la ko̱r cɛ gua̱n ciaŋ. Ca wiɛ ŋak ɛn ɣöö thok duëël mɛ, thok duëël mɛ, gua̱n mɛ ni na dɔɔr thi̱n nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ jiäk ɛ lɔ. La na ŋɛɛr te la na ga̱a̱c mi ca bidiö ni kun ca kɛ nɛn yɛn ɛ kɔn ti kä Asosa. Kä wä yɛn ɛ ɣöö cuny yɛn. Gua̱n mi cuny yɛn thi̱n lɛl yɛn lɛ wä nyieny thi̱n lɛ yɛn kä rɔ̱dun. Kuɛ rɔ̱dun lɛ wä näk yɔ. Dhin yɔ cia̱du näk yɔ bab naŋ dee wi̱c ɛ ci cieŋ ŋak cikɛ nyieny kɛ cieŋ ŋak. Wal yɛn kɛ yɛn wi̱c yɛn nyieny gua̱th kɔani kiɛ gua̱th thi̱n kɔn thi̱n mɛ thi̱n thi̱n kɛ ta̱a̱ ba kulɛ lɛl di̱n ɛmɔ. Nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ. I̱ yɔ bia lɛ wä ka̱n riɛk bɛ lɛ ben dee wi̱c i̱ to̱ i̱ ci cieŋ ŋak nyieny kɛn cieŋ ŋak kɔn Nuɛri jɛn da̱a̱n jiäk i̱ yɛ lo̱ŋ nɔmɔ jɛn da̱a̱n lan a lo̱ŋ ni ciaŋ. Bi mi jiäk du bi wä lat in thɔŋ ba wä naŋ rɛy cieŋ. Ɛ i̱ ci cieŋ ŋak i̱ ca cieŋ i̱ gat cieŋ ŋak i̱ ca moc kɛ buɔt. Ɛ kɛ gat cieŋ ŋak moc kɛ buɔt. Ɛ gat cieŋ ɛmɛ nɛnɛ. Bi na cu ben bi ko̱r bɛ tuɔɔk in gua̱th ɛmɔ. Kä walɛ ji̱n ji̱ ram da̱a̱n la custom mi jiäk lät mi jiäk kä ba jɛ wä naŋ kä community. Ma yɛn please jiäk ɛn ɛmɔni. Palɛ jɛ mi math kuand math ɛ mɛth, okay? Cua go̱o̱n ɛ gak gak ni kiɛ ko̱ri kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔaŋ kɛnɛ tap la kɛnɛ go̱o̱r ɣöö bi buɔ̱mdu power bi nyuɔ̱th raar. I̱ tëë mi di̱i̱t mi luäŋi. Nɔmɔ very wrong kä yɛn. Ɛn i̱ go̱o̱r jɛn ɣöö bia lɛt kɛɛl. Ɛn ni di̱t kɔn yɛn kɛɛl kɛ kɛ lueek kɛ yɛ kɛ la ya jiök ɛn ɣöö the purpose wëë kɛ yɛn thɔŋ mi ɛ leŋu. Ɣöö bi survive kɛ ɣöö cuci. Cu survive ŋä daan tek ji̱ cu ilɛ yar. Ɛ bi lɛ wä go̱r bi riar dɔɔr in wanɔ. Ku Asosa dɔɔr ci dɔɔr a ŋäc kɔn kä kɔn Nuɛri. A dɔɔr wi̱n mi. So mi ci fam du ci ba̱ny piny. Ɛn ɔ cu lɛ wä ŋaŋ ni ko̱r in thɔŋ mɔ bia lɛ wä nyieny kɛ group ni. Na mɔ jiɛkɛ. Ɛn mɛ dee la jɛn daan a go̱r dee nyuak kɛ kui̱ Nuɛri thɔŋ mi. Ɛn ɔ bia ŋa̱c ɛn ɔ ko̱r ɛmɔ jiɛkɛ ni ciaŋ cɛ gua̱a̱ŋ ko̱r. Ɛn ban nyɔk ji̱ yɔk kɛ mi dɔ̱diɛn. Bɛ nyɔk duun jɔk mi cɛ tekɛ time. Ɛn bia tekɛ mal.